Jenit, Monsieur Al-Khadi Adam Agadeldour. Et avant de lui donner la parole, je vais présenter brièvement. Donc, je connais Al-Khadi depuis 2009. Il a participé, ah non, 2010, il avait déjà participé à une soirée de poésie qui s'est passée ici à Bruxelles. Nationalité soudanaise. Voilà, malheureusement. Ah oui, non, c'est pas en anglais. Je voulais dire, malheureusement, il a donné le texte en anglais, mais non. Ça. Ligne biographique en français, il est Master Degree in International Criminal Law. Voilà, mais non, non, c'est en anglais. Hein. Al-Khadi, dis quelques mots. Je ne sais pas, nous n'avons pas de micro, mais ici, vous entendez aller. Bien. Ça ne vous gêne pas si nous sommes assis les... parce que... Ok, voilà, c'est comme ça. C'est tout. Bonjour à tous, bonsoir à tous, peut-être. Je ne sais pas, mais je m'appelle Al-Hadi, je suis soudanais, je suis avocat de mon pays aussi, et je suis poète, écrivain, et j'ai fini master international criminel de droit. Et je voudrais aujourd'hui lire ma poésie, mais je préférerais lire en arabe et j'ai introduction. En anglais. Ça oui, on parce a discuté ça en tant qu'une petite exception. Oui, parce qu'un arabe de tirer sympathique, c'est la vie. Tosana mi hubbi wara il amwaj il atiya وفي الجزر البعيد بنيت وطني السري بغموض وسقيته بدموع الأناشيد وأسكنتك فيه يا إشراقة الورود وأيقنت أن حبي لك مثل تسنام البحر العميد وأن قلبي بلور انكسر وأن جرحي كبير لا يغسله حتى ماء المطر وأن صمتي كلام يفسره ضوء الغمر وأن جوفي الآن يحتضر أرحميني حتى لو بلقت البارود أسكنيني جنتك حتى لو بين خفقات النهوض واسمعيني حكاياتك حتى لو في أساطير الجدود أنا خرافي أنا خرافي حين أسمع صوتك تذوب فيه كل أغنياتي وانتحل طيف عيونك وأعلن دكتاتورية الحب الخرافي وأسمي حبي وطني الجديد وأرشح نفسي حاكما على الحلمات والنهوض وأكتب في كل قصائدي دمقة وطوابع على الحدود وصورتك تملأ جدران قلبي وقلبي غابة من الآهات والدموع ورحيق القصائد والشموع. This is Arabic in English. Tosnami of my love. Behind the wave, in the remote islands, I built my secret homeland obscurely and watered it with tears and the chant where I have made to you to dole. Oh, I bride of the rose, and I realize that is my love, such as stubborn sea tsunami. My heart is broken crystal. My wand is solar, that is evening rain. Water does not wash it. My silence, it is speech that small light interprets. In my inner is dying. Have mercy on my even if with the language of the gunpowder have my dwelt
in your paradise, even between the shaking of your best. Related to me, your tales, even the langels and inexorables. I'm langry when they hear your voice. All my soul melt in you, and I propitiate the ghost of your eyes. And announce dictatorship of the langry love, and the name, love my new native land. Animated myself as a governor of the sheikhs and the nobles, and write my poems as a stamp on the border. And your image fills the walls of my heart, and my heart is the forest and a groans a tears and the nectar of the candle and poems. Merci bien. Peut-être ça vous intéresse ou non, Monsieur Kenger est un traducteur de l'anglais en russe. Voilà, wow. Je comprends bien l'anglais, je crois. Tu as bien compris Bien sûr. Entre nous, il parle un peu le français, mais ça le gêne. Il dit que mon français n'est pas idéal, mais en fait, soyez prudent, il comprend tout. Isabelle Beleski n'était pas venue, mais je propose, je ne sais pas, Piette, peut-être, vous allez lire son poème. Piette Lenken. Ah, s'il vous plaît. Oui, s'il vous plaît. Elle est partie en France. Ah, c'est la seule poète qui ne participe pas à notre soirée d'aujourd'hui. Voilà. Donc je lis les deux poèmes. Ah, un poème, le premier, alors d'Isabelle. Donc un poème d'Isabelle Beleski. Je ne suis ni de vos ciels, ni de vos terres. Je me suis perdu en vos contrées. Légère, serrant dans ma poche des papiers portant des mots qui ne vous parlent guère. J'ignore pourquoi tout cela me chagrine. Malgré mes efforts, vous ne m'entendez pas. Vous n'aimez ni les déchirements, ni le trépas des passions qui m'habitent et me minent. Isabelle Beleski. Le participant, plutôt participante suivante de notre soirée, Karine Chavan, qui est mon compatriote de Liège, elle est née à Liège. Elle est éducatrice spécialisée de formation, elle pratique l'art de conte. Elle est membre de l'association des écrivains belges et du grenier Jean-Tony Bruxelles. Karine Chavan. Vous vous souvenez bien le règlement, c'est pas un poème, en fait, on peut lire une page, deux, trois, peu importe, mais c'est pas le nombre du poème, c'est là, je me suis trompé avec Isabelle, mais, s'il vous plaît. Voilà. Je vais vous lire un ensemble de trois poèmes séparés qui s'enchaînent. Tout s'endort paisiblement quand dans la nuit, un cri. L'ombre n'est plus. Le masque tombe. Paillettes et cotillons n'ont plus de raison d'être. Il ne reste de moi que ce qui me fait vivre. Écrire, c'est déjouer le temps en un trait d'encre. Rien n'est à faire, tout est à vivre. Au-delà des nuages, vole. Danse dans ta robe de soie, offre ta grâce au vent. Voyage où l'ombre n'a pas prise. J'ai touché les étoiles en écrivant sur le mur blanc « Liberté ». Le monde est peuplé d'âmes errantes à la recherche du soleil.